Komið sæl og blessuð, velkomin að Rauðaborðinu, þriðjudaginn 2. júní. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér Gunnar Smári. Til hamingju með nýjan borgarstjóra, Gunnar Smári. Já, sömuleiðis. Þú ert fluttur í bæinn, eða ekki? Jú, ég er nýfluttur í bæinn. En hvernig líst þér á þetta? Verða breytingar til bóta núna? Ég veit ekki það. Maður óskar bara fólki í góðs gengis því svona upphafi. Já. Það er ekki tilefni til annars. Ég held að sé ekkert tilefni til þess að gera annað. En það munu, ég held að þessi meirihluti eins og hann er samsettur, þó svo að 2 flokkarnir hafi náttúrulega verið í meirihluta megnið af síðasta kjörtímabili, þurfum við á því að halda að þessu fylgi einhverja svona breytingar. Ég veit ekki alltaf hvað er verið að þú kannast við umræðina í kringum borgarstjórnarkosningarnar að fólk hafi viljað breytingar, en maður veit ekki alveg hvað fólk vildi. Það tala að vera svo mikil valdþreyta það var nú ekki talað það fyrir sjálfstæðismönnum í Kópavogi eða Seltjarnarnesi eða í Garðabæ sem var einhver valdþreyta. Þannig að einhver leyti þarf þetta fólk að semja eitthvað. Þannig ég held að þessi ekki að lesa það almenningur sem að biðja eitthvað tiltekið. En það er svona væntingar að þessu fylgi einhverja breytingar, eitthvað svona annar taktur og annar stíll. Já. Ég held líka að þú varst að velta upp í gær að hvort að Hildur væri framtíðar leiðtogi sjálfstæðismanna sem að ég held að sé full snemmt. Hún þurfi að skila af sér svona 2 kjörtímabilum í Reykjavík áður en það komi. En ef maður er að hugsa á það þannig að því að sjálfstæðisflokkurinn er einhver leyti í tilvistarkreppu, er að leita svona nýjum tón eftir Bjarna árin sem að ég heyri svona sjálfstæðismönnum að er ekki að fá góð einkunn hjá sjálfstæðismönnum, finnst það hafa verið erfið ár og allt á niðurlið og flokkurinn sé eitthvað það sem hann eigi ekki skilið. Þannig ég held að Hildur og fólk í kringum hana sé líka að leita því. Samt áhugavert það sem að var ekki Gallup-könnunin, frekar maskinu-könnunin í gær. Var það maskina? Það var Gallup. Á Gallup. Það var áhugavert að eftir borgarstjórnarkosningar þá jókst fylgi Sjálfstæðisflokksins. Það er þú vilt vera með sigurvegarann, að Sjálfstæðisflokkur var sigurvegari í kosningarna og það er alltaf fólk flykkist þangað. Það er ekkert sigrar árangur eða sigur, segir amerískt máltæki og þannig er það náttúrulega, fólk vil vera í sigurliðinu. Þannig að áður en að við sjáum einhverja svona viðvarandi breytingar í könnunum að þá myndi ég ætla að þetta væri merkjum það, frekar heldur en kannski nokkuð annað. En ég held að lyftist brúnin á sjálfstæðismönnum að það sé svona von af því að þeir eru búin að vera í ótrúlegri lægð og fengu bara hryllilega kosningu 24, enda Bjarni hættur og allir hætti mikið af fólki hætt bara. Ég hef líka bara sagt það síðustu vikur að með tilkomu Miðflokksins og þess umdeildasta sem hefur komið frá þeim flokki þá er bara fólk sem áður talaði alltaf illa íhaldið. Það horfir á Sjálfstæðisflokkin með mildari augum. Ég held að Sjálfstæðisflokkurinn sé að græða á því hvernig Miðflokkurinn hefur tjáð sig undanfarið. Og ég segja einu sinni var ég að gefa út fréttablaðið og fréttablaðið var svona við hliðina á Mogganum og einhverju svona sem kom út að þá voru við svona einhver svona jaðar, þannig að þú veist talið vera svona lagara og svo fór DFF þarna hjá Ísfélagsfólkinu á hausinn og það sem að fréttablaðið gekk svo vel að þá keyptum við þetta út úr þrotabúinu sem að Landsbanki var þá með. Landsbanki fekk einhver hlutabréf. Ein af hugmyndunum á baku þetta var að það væri svo vont fyrir okkur að vera í samkeppni við Moggan með ekkert megin við okkur. Þess vegna var svo gott að vera með DFF til þess að taka að sér að vera verstablaðið. Ég er ekki að segja þetta hafi verið en þessi hugsun var inn í þessu. Og þá ert þú eiginlega að lýsa þessu ástandi.
að þegar að versti flokkurinn, Sjálfstæðisflokkurinn, er einn, að þá er hann verstur. En ef hann fær miðflokkinn við hliðina á sér, að þá er það bara fín. Þá er það bara miklu betri en hann raunverulega er. Og ég held að þetta skiptir auðvitað máli. Ég held það. En maður veit eins og ekki hvað miðflokkurinn er. Ég held að séu margir hugsi eftir Kastlós í gær, sem að Sigmundur var svona, mér liggur að segja með svona oflæti, Var það? Það mikil fyrirferð á honum, grípandi fram í, ákaflega svona æstur. Ég er svona fólk að reyna að meta hvað það var. Sumir voru að segja að þetta væri að því að hann væri að verja svo slæma málstað. Ég held að það sé ekki. Ég held að hann bara hafi verið of heitur, Jaha. Men svo, ég held að honum hætti svolítið til. Já. Það er svo erfitt fyrir hann að finna svona jafnvægi stöðuna. Þetta er náttúrulega voðalega einkennilegur söfnuður fólk sem skipar miðflokkinn, maður verður nú bara að segja það uppátt. En varstu hérna... En svo er það líka held ég fyrir hann, af því hann er náttúrulega miðflokkurinn einhver leiti. Jú. Eða kannski ekki eins og Inga Sæland flokkur, en næstu því, Og það, miðflokkurinn er náttúrulega mikið gagnrýndur, meðal annars út af þessu sem voru að lýsa áðan, hann er á jaðrinum. Og ég held að sé bara mikið álag á Sigmundi. Og líka það að því að það hefur verið að bæði að reyna að þjóna þessum, ég meina Sigmundur alveg eins og Snorri talar inn í hóp svona rasista bara þannig er það. Og er að reyna að halda þeim inni á sama hátt og menn vita það og ég held að Ari hafi upplifað það í kosningabaráttunni í borginni að ef þú snýrðir að þessu fólki þá getur þú bara frosið í að verða svona 7% og þess vegna fór hann að þvo hendur sínar af öllu sem að Snorri sagði til þess að halda sinni og fyrir formanninn í svona flokki sem er eiginlega einhvern veginn náttúru til þess að leysast upp það verða bara mikið álag En stóra spurningin, varstu einhvers vísari ESB eftir að þú horfðir á þennan þátt Silfrið í gærkvöld? Þetta er náttúrulega, ég er á því að við ættum ekki að vera að hlusta á stjórnmálafólkið peksa þetta og ekki kannski vera alltaf að hlusta á harða eins og núna ríkið til dæmis styrkir heimsín sem er bara algjörlega á móti Evrópusambandinu og Evrópuhreyfinguna sem er algjörlega með Ég er ekkert viss að umræðan sé best í höndunum með þessu fólki sem er annarkvort með og á móti. En hvernig þú getur haft umræðin að drifna áfram á þeim sem eru bara áhugasamir að skoða þetta. En af hverju erum við að ræða þetta núna? Af hverju tökum við þetta ekki næsta legg ef við fáum já við spurningunni í ágúst? Já, það er, ég held að séu þeir sem að vilja ekki að við göngum inn í Evrópusambandið, vilja að könnunin núna eða þjóðaratkvæðagreiðslan snúist hvort við viljum vera inn eða úti. Þeir telja sig geta unni það, af því að í sjálfum sér getur engin unni það ef við ekki bara skoða þetta, ef við ekki bara sjá til. Það myndum við að fleiri segja já. Og að sömuleyti hafa þeir sem eru með þetta sjónarmið að þetta sé raunverulega atkvæðagreiðsla að gangi Evrópusambandið ekki. Að sömuleyti hafa rétt fyrir sér því það er enginn sem að hringir á bjöllunin ef mann ætli sér inn. Ég meina við erum að senda inn umsókn. Annars farið ekki, Evrópusambandið tekur ekki við svona, nei, er þetta aðalda umsókn? Nei, þetta er ekki aðalda umsókn. Við ætlum bara að sjá til. Þeir segja bara, heyrðu, komi bara þegar þeir eru ákveðin hvort þeir ætla að sækja eða ekki. Þá skulum við taka þetta fyrir. Og þannig er það náttúrulega. Þannig að þú færð ekki aðildarviðræður nema að sækja aðild. En ég veit ekki, minnst svona fólk vera svolítið fljótt að reyna að draga ályktanir á því svona hvert straumur liggur. Ég heyrði það meiri segja að þú varst að nefna könnunina þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn kemur skár út eða betur út seinni hluta mánaðarins eftir 17. kosningarnar að fréttamenn í Ríkisútvarpinu voru að segja að kannski væri sveiflan yfir til Sjálfstæðisflokksins út af Evrópuumræðinni að eins og það væri svona tilfinningin á fréttastofunni að ríkisstjórnin væri einhvern veginn að tapa Evrópuumræðinni. Ég myndi þetta alls sjónarmenn, ég myndi ekki segja einhvern veginn að það væri, ég er ekki, mér finnst þetta að vera bara út og suður Og líka það er svo langt að vera kosið í lok ágúst. Það er ekki fyrir en kannski eftir Vestlumhelgi sem að raunverulega kemur í ljós þegar fólk fer að meta það hvernig ég ætla að greiða atkvæði, hvort ég ætla að meta kjörstað og allt það sem að við svona sjáum
svona alvöruna í þessu. Við erum að fara inn í sumar. Já, það verður forvitnilegt að sjá hvort við sjáum Grafarvogs áhrifin í kosningunni í ágúst. Grafarvogur ekki að fara í Evrópusambandið? Nei. Og sem sagt það er búið að greina það að sjálfstæðismenn fengu í rauninni einn auka mann á því hvað útkverfin kusu vel á höfuðborgarsvæðinu og það gæti alveg verið, þarna er ennþá sumar, menn eru ennþá í fríum, maður sér alveg fyrir sér að þeir sem að hafa ekki miklar skoðanir, þeir kannski nenni ekki á kjörstað og þeir sem hafa miklar skoðanir munu náttúrulega alltaf koma sér á kjörstað. Þetta er meginatriðið alltaf í kosningum í Bandaríkjunum. Þess að hvað drífur kjósendur á kjörstað? Og þeir sem að vilja alls ekki gangi í Evrópusambandið eru náttúrulega ákafastir í að mæta. Akkurat. Þeir sem að vilja gangi í Evrópusambandið, þetta er eiginlega svona eins og forkostning fyrir þá. Þeir sem að eru svona hvorki né, þetta er, ég veit ekki. Ég myndi halda það að það væri þeir sem að vilja alls ekki vera Evrópusambandið, svona heimsýn, mæti bara fyrir hádegi. Mér finnst þetta umdeilanleg tímasetning hjá ríkisstjórninni. Ég held að þau hafi, eða þær, hafi talið þetta að vera snjallt. Að þingið er heima, annars hefðu þetta Svo ætlaður að taka ófriðar áhrifin líka með Evrópu og Trump og allt það. Það er engi spurning að Kristrún sá fyrir sér að það getur orðið viðbótarök. Já, að við getum ekki stólað á varnarsamningi við Bandaríkin. Að við yrðum allavega að hafa möguleika á því að hafa fjölþættari varnir og það var alveg því ég held að fyrir kosningar þá taldi Kristrún að ekki vera snjallt að setja þetta mál á dagskrá. Nei, alls ekki. Hún skiptir skoðun. Að stóru leyti held ég að hún hafi séð tækifæri í því sem þú ert að segja. Að einhvern veginn stemmingin væri í samfélaginu að vera einhver svona Trump áhrif. Og það má vel vera að hún hugsi núna, kannski er þetta ekki rétt. Við vorum að ræða húsnæðismál í gær. Við vorum að tala við fasteignasala, Baldur Jesovski. Og hann var eitthvað að segja sem svo, mér finnst nú að stjórnvöld ættu nú frekar að taka til í húsnæðismarkanum og laga húsnæðiskerfið frekar að vera að pæla í þessu Evrópusambandi. Þetta held ég að sé sjónarmið sem að raunverulega Kristrún Frostadóttir hafði fyrir kosningar. Það er bara margt mikilvægar að gera heldur þetta. En svo vitum við ekki hvað gerist í millitíðinni og það getur líka haft áhrif á það hver duglega við verðum að taka þátt í þessari þjóðaratkvæðisgreiðslu og hvernig niðurstaðan verður að einhverju leyti þá er þetta ekki í vakúmi. Við erum alltaf, skoðanir okkar eru einhverju leyti næmar fyrir því sem er að gerast utan landsteinuna, ekki satt. Já, líka efnahagsástandið sem að vitna í bandaríkjastjórnmál. Þetta snýst allt efnahegin auðli. Og ég held að sé þannig að það megi sjá samhengi þegar þjóðinni spurð hvort þú vilja gangi í Evrópusambandið eða ekki við bara kjör almennings. Þegar vextir eru háir eins og er núna og það held ég hafi skipt líka máli hjá Kristrúnu að hún taldi að vera í lag á því að hún sá fram á að það er langvarandi hávaxta tímabil. Að því að í slíku ástandi þá er fleiri fylgjandi því að ganga í Evrópusambandið heldur en þegar efnahagurinn er góður eða almenningur hefur að skár. Allt bendir til þess að við séum að sigla inn í að Trump hafi kveikt heimskreppu með árásum sínum á Íran og lokun Hormuzsunds og það er talað að kannski svona miðjan júlí eða eftir það að þá komi í ljós hvað að efnahagur heimsins sé bara á leiðinni fram af brúninni eins og sumir orðaða. Þannig að við getum líka verið komin í þannig ástand að verðbólgan er djöfuleg og annað slíkt. Þá munu andstæðingar Evrópusambandsins segja sem svo, sjáið nú að þetta fólk sem vill tróða okkur inn í Evrópusambandið, Viðreisn og Samfylkingin, þau keyra efnahaginn ofan í djúpan skít, hækka vextina ykkar, gera lífskjör ykkur ómöguleg bara til að fá okkur til að samþykkja það helsi að ganga inn í Evrópusambandið. Þannig að það má líka vel vera að umræðan í aðdraganda þessara kosningaverði hatramari heldur en þú hefur séð í forsetakosningum eða ég bara, mér finnst það eiginlega líklega þegar ég er að segja þetta. Þetta er eftir að verða ævintýralegt. Já, það geti vel orðið.
og sko ef heimskreppan skellur á okkur Íslendingum að fullum þunga þá eru sko það er engin grín tímar framöndan hjá okkur sko. Ferðaþjónustan, ferðalögin mun náttúrulega minnka, það er orkukreppan og verðið og olíun og allt þetta sko, og við erum náttúrulega þetta eiland sem við erum, við verðum mjög mynd á það ef það kemur á einhvers konar alheimskreppa, og þá er spurningin hvort að mann hræð okkur inn í eitthvað samstarf með ESB og niðurstaðan verður svo, eða hvort við munum akkurat fara í hinn áttina. Þetta er spennandi. Við þurfum að finna einhvern veginn út úr þessu, hvernig við ætlum að hleypa þessari umræðu hérna í gegnum á Rauðaborðinu. Já, nákvæmlega. Því að hún er ekki alltaf skemmtileg sko. Og að sömuleyti var ákveðið skemmtilega gildi í Silfrinu í gær, svona þessi fyrirferði í Sigmundi og hann var einhvern veginn alltaf að grípa fram í fyrir degi og þetta var svolítið svona leikrit sko. Já. En ég veit ekki hvort að fólk græddi eitthvað þessu, ég veit ekki hvernig það er. Herðu, en já, ef við að fara í það er náttúrulega hitamál dagsins, ert þú ekki með það sem er hvort ég að grafa upp beinin á, var þetta ekki slátrari eða var það Megasys að þetta verið slátrari? Hver er í þessari gröf? Veistu það, ég var að fara að sofa í gærkvöld og klukkan var bara eitthvað kortir í 1 og ég ætla svona aðeins að renna yfir Facebook á henni fyrir að sofa, og þá sé ég að Egill Helgason hefur pikkað upp fréttvísis það að nýr hópur fólks vilji endilega grafa upp bein Jónasar, og ég hugsaði með mér ekki 1. apríl, og svo sé ég að Egill hann er á mótið þessu og það er ekki eins og sé neitt grín, en ég þurfti samt sko að margtekka hvort þetta væri alvarleg frétt. En af hverju vilja menn gera þetta, grafa upp? Vegna þess að það er komin tækni þannig sem er þess eðlis að Jónas Hallgrímsson þjóðskáld á ættingja hér á Íslandi. Og það er hægt að... Þú getur sendt DNA-ið þitt og vita að þú sést sko 36% kelti og... Já, og Kári Stefáns getur farið með sprautuna heim til þessara ættingja og aðeins að taka smá pröfu úr þér, og svo getur hann farið og skoða beinin sem er ennþá eitthvað eftir af, það þarf ekki mjög mikið til þess að það sé hægt að ná DNA síni úr þessari kistu, og þá segir Páll Valsson sem ætla nú að grafa þetta upp og sagfræðingurinn góðu og ævisögur út þeirra Jónasar, rithöfundur, hann veit nú eiginlega meir Jónas heldur en nokkur annar Íslandingur sko. Hann vill bara fá úr því skorið í eitt skipti fyrir öll hvort Jónas er grafinn í þjóðargrafreitnum á Þingvöllum eða ekki. En þeir sem eru mest á mótið því að við fáum svarið, þeir eru svo hræddir hvað gerist ef þetta er ekki hann. Hvað getur gerst? Ekki eyðilegt þjóðargrafreiturinn, af því að það er ekki annan nema þessi danski slátrari eða hvað hann var, grænmetisali, eins og Páll segir og Einar Ben. Ef þetta er ekki Jónas, þá þurfum við að endurskoða þjóðargrafreitin líka. Ég meina það er enginn annan. Við þurfum að endurskoða svo margt. Við þurfum ekki að gera það hvort sem er. Hugmyndin hefur ábyggilega verið að þetta verið svo Pantheon, þarna eru því svona merkir Íslendingar í jarðaðir, en það bara varð aldrei sko. Nei. En sko þetta er mjög heitt mál. Ég myndi taka bara Einar Ben og fara með hann heim til sín. Já. Og þennan danska grænmetisala heim til sín og nota bara eitthvað annað þetta svæði, þetta er því ágæti svæði hliðinn á kirkjunni. Jú, en mér finnst bara mjög erfitt að fjalla þetta bara svona með alvarlegum hætti, en ég held samt að mér muni takast það af því að Páll Valsson ætlar að koma hér og ræða þetta mál bara í þetta er alvöru mál fyrir honum, og það við séum með þetta í Flintingum. Já, og það er bara sko maður sér að interneti logar í mjög stórum orðum út af þessu. Og ég verð nú bara að segja þér að þótt að sé lélegu brandari að þegar ég var að velja fyrirsögn á það hvernig maður ætti að lýsa YouTube myndbandinu sem verður utanum viðtalið við Pál Valsson, þá kom náttúrulega ekki annað orð upp í hugan heldur en bitbein. Já. Herðu, en menn er svo Egill sem ekki vilja grafa hann upp, Egill Helgason. Já. Er það vegna þess að þetta er svona saga í samfélaginu sem er að sömuleyti skemmtilega, við nú ótrúlega orðið hluti af skáldverkum Laxness og ég veit ekki hvað og hvað, oft haft í Flintingum, að við eigum bara að láta kjört liggja til þess að sagan geti bara ollið áfram að hún sé í sjálfum sér menningaverðmæti, eða
Mér finnst eiginlega ekkert færa mjög góð rök fyrir þeirri skoðun sinni. Fá hann, ég held þessi gott framhaldsmál hjá þér. Já, fá Egil á morgun. Já, finna ykkur sem vill alls ekki grafa. Eða Jón Viðar Jónsson. Vill hann alls ekki grafa? Hann ég held ég sé nú einhverstað með hvað hann segir. Nei, ég nenni ekki að fletta þig. En hann brjálaður, og það eru margir brjálaðir út af þessari hugmynd. En þetta náttúrulega hörkulið, þetta Kristján Valur Ingólfsson, fyrrverandi vígslubiskup, Elín Hirst, Páll Valsson, Kári Stefánsson, og ég að gleyma einhverjum, þetta svona, þetta út af kvikmynd eða einhverju þáttaröð, sjónvarpsþáttaröð sem þetta í rauninni gerist allt saman. Svona DNA-rannsóknir. Já, ég veit ekki alveg hvað þáttaröðin Páll gat ekki svara því beint þegar ég var að reyna að kannski fá við Elín Hirst hingað til þess að útskýra það. Það ekki Elín Hirst þarna með spönsku veikina og eitthvað svona hugmyndir að það væri að finna veikina. Jú. En þetta allavega þungaviktarhópur. Þingvallanemnd einu sinni búin að segja nei. Þar kom einhver lögfræðingur, einhver ægilegur ógæfumaður samkvæmt Páli sem enginn skildi í rauninni hvað hann var að fara. Enginn veit hvert á að áfrýja áliti lögfræðingsins í Þingvallanemnd. Þetta náttúrulega stórkostlegu farsi. En svo getur vel verið að bein Jónasar séu bara fyrir norðan. Má ég segja þér ótrúlega lélegan gamla brandara? Sem ég heyrði einhvern tímann svona 1990 eða svo. Það var svona, mér finnst að ég jarða Árna Jónsson í þjóðarkraftunum á Þingvöllum. Núna. Já. Þetta allt í einu, ég hef ekki heyrt þeirra brandara lengi, en hann allt í einu poppaði upp í östum á mér. Hann poppaði upp þessi, já. Heyrðu, við ætlum að byrja þáttinn á þessu. Síðan hún Aðalheiður Sigursveinsdóttir, sem stjórnunarráðgjafi listakona. Hún Ásdís okkar ætlar að segja alveg svakalega sögu af henni. Hún lenti í því að svartmygla eiginlega bara eyðilaði líf hennar og heimili hennar Og þetta eitthvað sem getur komið upp og maður hefur stundum heyrt af en það ekki oft sem að við höfum hér fengið þolendur af þessu tagi þannig að það verður fróðlegt að Ásdís hefur ekki verið að koma hingað að kynna þetta eftir hvað ég andmælti henni mikið hérna í gær. Nei, kynninguna og hennar efni þá. Hún var í fjallgöngu. Ég tekkaði á henni. En þar á eftir ætlar svo þú að heyra í sagnfræðingi. Honum Arnþóri Gunnarsinni. Já, en ég held að við ætlum að hafa það aftast held ég. Hann var að gefa út bæklinga, það sögufélagið að byrja á svona útgáfuröð, svona smerri ritum, þetta af danskri fyrirmynd, það danska sagnfræðifélagið að gera þetta sem að veru slegið í gegn þar. Og svona hugmyndin svo að það eitthvað svona talað út frá einhverjum atburði eða einhverju svona sérstöku og svo fá sagnfræðingarnir að leika sér að því að segja forsöguna og tala áhrifin og svona þetta svona það svona ákveðin stíll í þessu að láta eitt augnablik varpa ljósi á söguna. Hann að skrifa hringveginn og mér finnst þetta bara skemmtilegt því að ég man alveg eftir þegar það var verið að opna hringveginn. 74 var það. Já, og stemmingunni svona í kringu það var sama ár var þjóðhátíð á Þingvöllum. Já, þetta var stórkostlegt ár. Já, þetta var svona næstu svona, þegar maður hugsar aftur þá man ég ekki eftir tímabili sem ég man eftir sem hefur verið svona þjóðarvakning. Við höfum nýbúið að færa út landhelgina í 50 mínútur, búin að sigra landhelgistríð. Það var eitthvað við þetta. Það var svo mikið vor í Íslandi á þessum tíma. Já. Þannig að hann eitthvað að fjalla þetta Arnþór, mýksluna sjálfa og þessa stemmingu. En það sem að mér langaði líka til þess að vita að því að á þessu tíma þá gátu Íslendingar gert hringveginn og sem var til dæmis ný hugmynd. Þetta var bara verkfræðilega ómögulegt bara 10 árum áður. Já. En núna getum við ekki lagt Sundabraut. Við getum ekki brúað Ölfusá nema fá eitthvað fyrirtæki með okkur. Við getum ekki borað í neitt fjall. Það eitthvað allt og erfitt. Við getum ekki leist húsn, við getum ekki byggt yfir fólki í húsnæðisvanda. Já. Þannig að mér langar líka aðeins að fá hann til þess að rifja upp svona meðan að Íslendingar höfðu eitthvað svona bara þor til þess að gera stóra hluti. Stórhugur. Já. Núna svolítið dáðuleysið, Það allt okkur of erfitt,
Þetta verður spennandi spjall. Ég ætla að fylgjast með þessu. Við getum smíðað þennan landspítala. Nei. Gengur eitthvað voðalega hægt. Akkurat. Heyrðu, svo ég fæ hann Pál Ásgeir Ásgeirsson, blaðamann og leiðsögumann, sem nú hér reglulegu gestur með grænaborðið hjá okkur. Umhverfisþáttinn. Hann sem vinsæll, ég veit ekki öður. Já, mjög vinsæll. Bara fínn þáttur, sko. Þetta vant fólk. Já, hörkulið, sko. Hann í hópi þeirra sem vilja að tekin verði upp löggilding með leiðsögumanna hér á Íslandi. Og þetta kom fram þegar ég bað hann að koma aðeins til þess að bregðast við fréttum frá Færeyjum, að þar hafa Færeyingar verið að handtaka leyfislausa leiðsögumenn og bara vísa þeim úr landi, og þeir eru að nálgast ferðaþjónustuna svona sem quality eða gæða þjónustu, á meðan hér erum við bara öll í massanum og mokstrinum. Og mér fannst bara áhugavert að bera saman menningarheim Færeyinga og Íslendinga og áherslur og svona. Og Pál Ásgeir alltaf glöggur og góður viðmælandi. Og vill að við tökum með af hvernig Færeyinga að gera þetta? Nei, hann heldur að það sé erfitt fyrir okkur að bera okkur saman við Færeyinga, því að þeir í rauninni ekki að einblína á massatúrisma eins og við erum að gera. Við erum bara orðin föst. En ættu þið ekki að hætta því? Já, hvað myndi það kosta okkur? Hve miklir eru timburmennir? Ég átta mig ekki á því. En íslensk ferðaþjónusta mokstur. Og það var annað sem hann sagði mér, sem ég hefði ekki átta mig á, að það eru miklu færri Íslendingar sem leiðsegja eða gæta hér á Íslandi heldur en fólk sem fætt utan Íslands. Ég hélt að Íslendingar væri meirihluta. Það vantar mikið á það. Íslensku leiðsögumennir, þeir fleyta rjóman. Þeir fara í dýrustu ferðirnar, þeir kannski keyra líka bílana og þeir fá langbestu tekjurnar, en allur massin sem að koma hingað til Íslands, hann með erlendan guide. Sem kemur með fólkinu? Já, nei. Þetta er ekki svona rútur sem koma með smyrlið? Nei, þetta er bara fólk sem flutt til Íslands til þess að leiðsegja erlendu ferðamönnum, oft með stuttum fyrirvara, veit oft ekkert rosalega mikið það sem það að segja fólki frá. Og fólk lendir í því að koma hingað til Íslands, fara allan hringinn og hitta aldrei Íslending, og ekki einu sinni sá sem átti að leiðsegja þeim Ísland var Íslendingur. Og skildi þetta nú kannski einhvern þátt í því að 18% þeirra sem yfirgefa leifstöðu núna segja að Ísland hafi valdið vonbrigðum. Að þetta hlutfall var 11% bara fyrir einu ári. Þannig að þú veist. Já, þú getur alveg ferðast Ísland án þess að hitta nokkuð tímann Íslending, án þess að vera nokkuð tímann inn í íslensku. Ef þú myndir fara hálfan hnöttin sem bara þú verður að fara til Mexíkó eða eitthvað, myndir þú vilja fara hringferð Mexíkó og hitta aldrei neitt frá Mexíkó, tala aldrei neitt um Mexíkó? Ég veit ekki hvað þetta er svona, mér finnst að við líka við svona eftirgjöf hjá okkur sjálfum svona að einhvern veginn bara svissa yfir í enskun og svona, það er kannski alltaf annað mál. Við erum bara nálgast ferðamenn eins og síld í tunnu. Og við bara fáum í 6 ára stelpuna af því hún laus og við segjum henni að salta og allir eru bara að salta, enginn hugsa neitt. Við litum ekki á síldina sem síld í tunnu, við bara tókum hana og eittum henni. Jú. Þannig hefur við gengið auðlindir. Skildu örlög ferðaþjónustar verða svo? Sömuleitt hrunið eiginlega að Íslendingar hafði skyndilega aðgengi að ótakmarkuðu erlendu lánsfé og eittu því á svona 2,5 ári. Þá getur engi var til að lána Íslending lengi á eftir. Svona eiginlega nýtingin alltaf við erum svona happadrættisþjóð. Já. Tökum við allt svona. Og það aldrei neinn hugmyndafræði rætt eitt en eitt. Þetta talað að fiskeldið í fjörðunum svona, sem hefur verið að eyðileggja firðina. Ég vonum að geta grætt ógeðslega mikið í 10 ár. Fyrirgeðu, við erum bara svo frumstæð þegar kemur að þessu. En þú ætlar svo að eiga. Ég fæ mjög skemmtilegan gest sem Ólafur Páll Sigurðsson sem hefur nú tekið þátt í allskyns svona andstöðu við valdið, held ég að segja. Það var margir muni eftir honum Saving Iceland og mótmælanum við Kárahnjúka. En hann mikill bókmenntamaður og varð mjög ungur hrifinn af William S. Burroughs sem svona, hvað heitir það, alræmdur maður í bókmenntasögunni. Mikill dópisti og drap konuna sína og
var talin hafa mjög slæm áhrif á ungviðið og ungskáld og var svona jaðarmaður, var slaufað eiginlega út úr umræðunni en mörgum þykir og Ólafur Páli ekki síst en merkilegur höfundur og bara merkilegur hugsuður. Og tilefnið var það að koma út bók sem er þýtt Villistrákarnir. Örn Karlsson þýðir hana en Ólafur Páll skrifar eftirmála og hann veit allt Burroughs, þannig að mér fannst bara gaman að fá skemmtilega mann að tala áhugavert efni og vonandi tókst okkur að skemmta okkur og skemmta áhörfundum og áhörfundum í leiðinni á því að spjallum. Já. 5 kaflar af spennandi efni framundan en áður en við skiljum við ykkur þá ætlar Gunnar Smári að segja ykkur að hverju það er góð hugmynd að gerast áskrifendur að samstöðinni og þeim er að fjölga. Það voru 9 að bætast við bæði í dag og í gær. Gunnar Smári. Já, það kemur alltaf 1 í dag og 2 í gær eins og sagt er. Já. Sko, ég hef oft sagt að samstöðin er tilraunaverkefni. Þetta er ekki alveg gefið að þess að búa til svona umræðuvettvang og kannski fjölmiðil sem að eiginlega þjónar áhorfendum einvörðungu og er í eigu þeirra. Okkur finnst það að vera eiginlega eina leiðin til þess að búa til fjölmiðla eftir að það svona gömlu fjölmiðlarnir hrundu. Við erum að stunda ýmis svona tilraun á þessum við hverju við erum að tala og með hvaða hætti og hvaða sjónarhorn við höfum vegna þess að einhver leyti var það sem við læriðum í blaðamennsku í Kanada kannski er það fallið og hrunið með þeim svona dómkirkjum sem að stóru fjölmiðlarnir voru áður. Það er alls konar tilraunir en kannski mikilvægasta tilraunin er það hvort það sé hægt að halda samstöðinu úti fyrst og fremst með stuðningi áhorfenda og áheyrenda. Það er stór hópur þeirra sem hafa gerst áskrifendur og gefa okkur eiginlega afl að halda samstöðinu úti. Ef að þú vill slást í þann hóp og tala ekki ef þú ert kannski fyrir löngu búin að ákveða að gera það en ekki láti verða af því. Það er allir á algengasta staðan, hvað líka sagt er að vera á leiðinni í ræktina en ekki vera komin ákvað. Ef að þú ert einn af þeim þá hvet ég til þess að fara inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift og hvet ég til þess að skráði fyrir áskrift því að það skiptir okkur bara höfumáli, sérstaklega á þessum tíma ársins þegar við þurfum að vera svona kannski byrja að horfa til haussis og fleira hvort að við ráðum við að halda þetta úti. Að það væri mjög gott að finna fyrir þeim stuðningi sem felst í því að vera áskrifandi sem eru 2.750 krónur á mánuð, það er grunnáskriftin og máttborga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina, þetta er fjölmiðill í eigu áhorfenda og áhorfenda og ég held að sé bara engin dæmi það í heiminum, þannig að þú getur tekið þátt í einstöku fyrirbrigði sem er samstöðin með því að gera áskrifandi. En við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo hefjast viðtöl kvöldsins. Kennsluaðferðir hafa þróast mjög mikið síðustu 30 ár og Ísland getur ekki verið eina landið í Evrópu sem að færir sig tilbaka þessi 30 ár til að koma til móts við þær aðferðir sem við miðaldarfólkið þekkjum og könnumst við úr okkar skólagöngu. Við viljum að skólarnir okkar þróist, séu virkir í nútímanum og jafnvel leiða okkur inn í framtíð. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834.
Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is.